Hoa here mā, ʻia ora na faʻahou ā tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī, i roto hoʻi i teie nei fārereiraʻa nō tātou. ʻIa haʻamāuruuruhia te Atua, ʻoia e ʻāmui atoʻa mai tātou i teie nei poʻipoʻi. Tātou atoʻa ʻo tē mātau maitaʻi ʻoia i teie nei tuatāpaparaʻa, ʻia ora na atoʻa tātou i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Tae noa atu ia ʻoutou atoʻa e mātaʻitaʻi mai nei, e tē hōroʻa mai nei i tō ʻoutou mau taime, nō teie haʻapiʻiraʻa tāpati o tā tātou e ʻōmua atu. ʻIa ora na atoʻa tō Tuhaʻa Pae mā, tō Nuʻuhiva mā, tō Raro Mataʻi mā, tō Tuamotu mā, e Niʻa Mataʻi nei, i rāpae au ē, i Pōrīnetia atoʻa. Nā reira atoʻa ʻoutou, tē ʻāpeʻe tāmau mai nei, mai roto mai i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, te vāhi tā ʻoutou e pārahi nei. Tae noa atu, tei roto i tō ʻoutou mau faʻaroʻo, tē haere ra ʻoutou i te ʻohipa. E tē faʻaroʻo atoʻa mai nei i teie nei tuatāpaparaʻa, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārereiraʻa. Teie poʻipoʻi, e fāriʻi mai tātou tō tātou ʻorometua herehia, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārerei faʻahou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. E, ʻia ora na tuahine Ana, ʻia ora na atoʻa taeaʻe Sam, taeaʻe Mauna, tātou pauroa tei ʻāmui mai i teie poʻipoʻi ʻāpī, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i roto i te aroha o te Atua. Hau atu ā tō tātou mau taʻata tupu, tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine ʻo tē ʻāpeʻe tāmau maitaʻi mai te mau faʻanahoraʻa atoʻa, i te mau poʻipoʻi atoʻa, nā roto ānei i te reo farāni, nā roto ānei i te reo Tahiti. ʻIa ora na maitaʻi tātou i tō tātou fārereiraʻa i roto i te aroha o te Atua. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, taeaʻe Sam, ʻia ora na atoʻa ʻoe i te ʻāmuiraʻa mai i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻOia mau, tuahine Ana, ʻia ora na te fārereiraʻa, e tē ʻoaʻoa nei i te hora, nehenehe ia tātou ʻia fārerei, nō teie tuhaʻa ʻohipa, nō te faʻaʻiteraʻa i te parau nā te Atua. ʻIa ora na atoʻa te ʻorometua herehia, tae noa atu tō tātou taeaʻe Mauna, e haʻapaʻo mai nei tā tātou mau mātini haʻapurororaʻa. E ia ʻoutou atoʻa, te mau taeaʻe, mau tuahine here, e te mau taʻata tupu atoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei. ʻIa maitaʻi ʻoutou, tō te mau motu ātea, e ʻāpeʻe atoʻa mai nei, e ʻoutou atoʻa i tō Niʻa Mataʻi nei. ʻIa maitaʻi atoʻa tātou i roto i te parau nā te Atua. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Sam, hou tātou haʻamata roa i tā tātou nei tuatāpaparaʻa, e tuʻu atu ia tātou i roto i te pure, e pure anaʻe tātou i te Atua. E tō mātou Atua i te raʻi teitei, māuruuru maitaʻi i teie nei poʻipoʻi, tā ʻoe i ʻāmui mai mātou. Te ʻorometua herehia, tae noa atu te taeaʻe Sam, tae noa atu tō mātou haʻapaʻo pitopito ia Mauna atoʻa, e ʻo teie tāmau noa nei, teie nei mau pitopito nō te mau ʻimiraʻa hoʻi, te mau faʻanahoraʻa maitaʻi atu ā, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia fānaʻo, tae noa atu ia iho nei te Atua, mau ʻohipa atoʻa i roto i te pū nei. Te Atua, nā ʻoe e arataʻi mātou i roto i teie nei tuatāpaparaʻa, ʻoia hoʻi te haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻIa nehenehe tō mātou ʻāʻau ʻia iritihia, nō ʻō mai ia ʻoe ra e te Atua, ʻia nehenehe tā ʻoe parau ʻia hotu i roto i te papa o tō mātou nei ʻāʻau. Nō reira teie poʻipoʻi tē hinaʻaro atoʻa nei mātou i te Atua, ʻia pārahi mai tō ʻoe Vārua Maitaʻi, e arataʻi ra ia mātou i roto i teie nei haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻIa nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia faʻaroʻo mai, e ʻia ʻite atoʻa rātou e mea faufaʻa i teie nei tuatāpaparaʻa parau nō ʻō mai ia ʻoe ra e te Atua. Terā mai tā mātou pure, tō mātou Atua, tāmā i tō mātou nei mau ʻino atoʻa. I te iʻoa moʻa o Ietu Metia. ʻĀmene. Haere ā tātou i mua i teie nei poʻipoʻi. ʻOrometua herehia, nehenehe ānei ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te hepetoma i maʻiri aʻe nei? Māuruuru, ʻorometua. ʻOia, māuruuru maitaʻi tuahine Ana. Te hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua tuatāpapa tātou, tē nuʻu noa nei ia tātou i roto i te ʻāʻamu, mai iā Mōte mai ā te ʻōmuaraʻa o te ʻEtoto, e tē nuʻu noa ra tātou i roto i te ʻāʻamu i te ʻEtoto. E te hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua tuatāpapa tātou teie temeio rahi tā te Atua i rave, i roto i te oraraʻa o ʻĪteraʻera, ʻoia hoʻi ia rātou i nā roto i te miti ʻuteʻute, ā? Nā, ia rātou i nā roto i te miti ʻuteʻute, ʻua ʻite tātou te huru ʻĪteraʻera, ʻua ʻite tātou te mau ʻohipa tā tātou i tuatāpapa iho nei, te mau hepetoma i maʻiri aʻe nei, tōna huru, ʻetaʻeta i roto i te ʻāʻau, ʻua tae ra te tahi taime, faʻaʻite te Atua i tōna pūai, tōna mana, faʻaʻite atoʻa te Atua i tōna here, tōna aroha i tōna pupu taʻata. Nā roto i te haereraʻa nā roto i te miti ʻuteʻute. E ʻere atoʻa i au tā tātou i tuatāpapa i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua riro paʻi teie temeio ei rāveʻa atoʻa nō te Atua, nō te faʻaʻite i ʻĪteraʻera, e aha mau ā te hinaʻaro tā te Atua hinaʻaro ra, e tītau ra i tōna pupu taʻata. ʻOia hoʻi, ʻia faʻahoʻi mai ʻĪteraʻera terā haʻamoriraʻa tāna i mātau noa nei 430 matahiti i ʻAifiti, ʻia faʻahoʻi mai ʻĪteraʻera terā faʻahanahanaraʻa, terā auraroraʻa i te Atua, i faʻahoʻi mai ʻĪteraʻera iāna iho, i te Atua iho. ʻIa nehenehe i roto i te temeio, ʻia nehenehe ʻĪteraʻera fāriu faʻahou tōna mata, ʻia hiʻo atu ia i te Atua iho, ʻia nehenehe ʻĪteraʻera haʻamori i te Atua parau mau. Nā roto i te temeio, ʻua tupu te tahi mau ʻohipa, te tahi mau ʻohipa i roto i te ʻāʻamu, ʻoia hoʻi, nā mua roa e au ʻĪteraʻera ʻia ʻite faʻaroʻo, nō te mea, ʻo vai paʻi i rotopū ia tātou, ʻia māheu paʻi te miti, ʻia marō te miti, ʻia nehenehe nā tātou nā roto i te haere, nā roto ia tātou i te haere, ʻo vai paʻi i roto ia tātou, ʻaita paʻi mataʻu nā mua roa. ʻO vai paʻi i rotopū ia tātou, ʻaita paʻi nā ʻō ia. Nehenehe ānei tātou nā roto, ʻaore rā tē tātou e pohe nā roto nei tātou, tē faʻaʻite ra te parau nā te Atua, nō te mea, tē parau ra Exodo te pene 13, te pene 14, ʻua riro te miti i mea marō, e marō paʻi te miti. Tātou nā ʻō ra, nehenehe paʻi e hahaere. Terā rā, terā rā, e riro atoʻa tō ʻĪteraʻera mataʻu i terā ra taime. E au atoʻa tō ʻĪteraʻera e tuʻu i tōna faʻaroʻo i roto i te Atua, tōna tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, ʻia nā roto ʻōna i hahaere. Teie nei, ʻia taiʻo anaʻe mai tātou te mau ʻīrava tā tātou i taiʻo aʻenei, i roto i te hepetoma i maʻiri aʻenei, i roto i te Exodo te pene 14, ʻīrava 13, hou ā rā, ʻīrava 13, tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava, ʻeiaha ʻoutou e mataʻu, ʻa pārahi noa, ʻa hiʻo te ora a Iehova. Tē taʻa ra ia tātou, e au paʻi ē, ʻeiaha noa, ʻua rave te Atua te tahi temeio, e ʻia te Atua haʻapāpū faʻahou nei ʻĪteraʻera, ʻeiaha ʻoe e mataʻu. Nāʻu te mau mea atoʻa e rave. Tāʻu noa hinaʻaro ra iā ʻoe, ʻia tiʻaturi mai ʻoe tāʻu parau, ʻia tiʻaturi mai ʻoe iāʻu, nō te mea ʻo vau Iehova Tāpaota tā tātou i tuatāpapa mai te ʻōmuaraʻa o teie hepetoma, o teie tuatāpapa, ā? Teie nei rā, ʻia haere anaʻe tātou i roto i te ʻāʻamu, hahaere ʻĪteraʻera, hahaere ʻo Mōte, arataʻi ʻo Mōte ʻĪteraʻera nā roto i te miti tei marō, e tē parau maitaʻi ra te parau nā te Atua, parau te Atua ia ʻĪteraʻera. ʻA hiʻo ʻoutou teie mau taʻata nō ʻAifiti. ʻAita tō ʻoutou mata e ʻite faʻahou noa aʻe ia rātou. ʻUa ʻite tātou te ʻāʻamu, mātau tātou i te ʻāʻamu. ʻIa tae rā i ʻō mai i teie miti, ʻia tae te tahi pae o teie miti, e riro ʻĪteraʻera i te, parau tātou i te hīmene, ʻārue i te Atua, haʻamāuruuru i te Atua. Teie nei, te uiraʻa paʻi tāʻu e uiui noa i roto iāʻu, nō te aha paʻi ia, e au ia tātou tīaʻi roa te mau temeio tā te Atua e faʻatupu nei i roto i tō tātou oraraʻa, nō te ʻārueraʻa i te Atua. Te ʻohipa ia i tupu i ʻĪteraʻera. Hau ʻĪteraʻera nā roto i teie miti, e aha tā ʻĪteraʻera e ʻohipa i rave? ʻUa ʻite tātou i te ʻāʻamu. Amuamu i te Atua, amuamu i Mōte. I muri mai, ʻārue i te Atua. Tē tītau ra rā tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i te parau nā te Atua. I roto i te mau taime atoʻa, noa atu e parau te Atua, faʻaea noa ʻoe i ʻō, māmū, pārahi noa ʻoe, e hiʻo ʻoe te mau mea atoʻa nāʻu e rave. Taʻa ra ia tātou, i roto i te mau mea atoʻa, e au tātou e faʻateitei, faʻahanahana i tō tātou Atua. Terā paʻi te tahi mau manaʻo nō te arataʻiraʻa tā tātou paraparau atoʻa nō te hepetoma, nō te mea, teie hepetoma, tē ʻite ra tātou teie tuatāpaparaʻa, ʻua tae ʻĪteraʻera i te tahi pae, e tē ʻimi ra ʻĪteraʻera teie nei te ora, ʻia nehenehe ʻōna e auraro i tōna Atua. Ā? Terā te tahi mau manaʻo, te tuahine Ana, ʻia au te mau tuatāpaparaʻa tā tātou i tuatāpapa i te hepetoma mai. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, teie mau haʻamanaʻoraʻa. Haere ā tātou i mua. Exodo, te tumu parau rahi ia tā tātou tuatāpapa mai i te parau nā te Atua nō teie tuatā. Teie hepetoma e tuatāpapa mai ia tātou te haʻapiʻiraʻa hitu. Tā tātou ʻīrava tumu. E ani nā vau tō tātou taeaʻe Anselme, nehenehe ʻoe e taiʻo mai tā tātou ʻīrava tumu. Nō teie, roto i te Exodo, te pene 16. E, ʻoia, nā reira, tuahine Ana, Exodo pene 16, mai te ʻīrava 28 e tae atu i te ʻīrava 30. Exodo pene 16, ʻīrava 28 e tae atu i te 30. E nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, Pīpīria tā ʻoutou, e nehenehe ʻoutou e heheu mai, e nehenehe tātou e taiʻo ʻāmui i te reira. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻua parau mai ra Iehova ia Mōte, mai te aha rā te maoro o tō ʻoutou faʻaroʻo ʻore i tāʻu parau e tāʻu ture. Inaha, nō te mea ʻua hōroʻa mai Iehova i te tāpati nō ʻoutou, I hōroʻa mai ai ʻoia i te mahana ono nei, i te māʻa nō nā mahana e piti atoʻa ra. E pārahi noa ʻoutou atoʻa, ʻo te taʻata ʻo tōna vāhi, ʻeiaha roa e taʻata e haere i rāpae i te mahana hitu ra. ʻĪrava 30, ʻua faʻaea noa ihora te taʻata i te mahana hitu. Terā ia tā tātou ʻīrava tumu nō teie hepetoma nei, e māuruuru i te faʻaroʻoraʻa mai. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi taeaʻe Anselme, e haʻamaitaʻi mai ā te Atua i teie nei taiʻoraʻa parau nā tātou i teie nei poʻipoʻi. Nō te mea tā tātou tumu parau rahi i teie nei poʻipoʻi nō teie hepetoma, te pane e te pape o te ora. Tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, te mau pape maramara. E taiʻo mai ia tātou i roto i te Exodo te pene 15, ʻīrava 22, e tae atu te 27. Exodo pene 15, ʻīrava 22, e tae atu i te 27. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻua arataʻi mai ra Mōte i te ʻāti ʻĪteraʻera atoʻa mai te miti ʻuteʻute mai. E ʻua haere mai ra rātou i te mētēpara ra ʻo Tura. E ruʻi toru rātou i te haere noa raʻa i taua mētēpara ra. E ʻaita roa e pape i noaʻa. Tae aʻera hoʻi rātou i Mara, ʻaita aʻera e tiʻa ia rātou ʻia inu i tō Mara pape. Nō te mea, tē maramara ra. I maʻirihia ai taua vāhi ra ʻo Mara. ʻUa amuamu ihora taua mau taʻata ra ia Mōte, e ʻua nā ʻō aʻera: E aha rā tā ʻoutou pape e inu? ʻUa taʻu ihora ʻoia ia Iehova, e ʻua faʻaʻite mai ra Iehova iāna i te hōʻē rāʻau, ʻia tāʻirihia e ana i raro i te pape, maʻa roa atu ra taua pape ra i ʻō nei, tā Iehova i tuʻuraʻa mai i te peu, i te haʻapaʻoraʻa nā rātou. E i ʻō nei tāna tāmataraʻa ia rātou. E faʻaea tāʻu taiʻoraʻa i ʻō nei, muri iho e haere roa atu e tātou i te hopeʻa. ʻOrometua, e aha te manaʻo nō tāua, nō tātou i ʻō nei, teie nei poʻipoʻi, nō teie mau ʻīrava tā ʻoe e taiʻo atu nei? Te parau hoʻi ia nō teie mau tamariʻi, ʻo tei haere mai, nā roto mai i te miti ʻuteʻute, mai tā ʻoe faʻaʻite mai, i roto i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, e ʻo tei haere mai i ʻAifiti, tei haere mai i ʻAifiti, nō te ʻimiraʻa i te ora nō rātou, tā te Atua i ʻimi atoʻa, nō te faʻaoraraʻa ia rātou. ʻOrometua. Māuruuru maitaʻi tuahine Ana. I roto i teie taiʻoraʻa tā ʻoe i taiʻo iho nei, tē ʻite ra paʻi tātou te huru ʻĪteraʻera. ʻEiaha atoʻa tātou haʻamoʻe, e 400, hau te 400 matahiti rātou i vairaʻa, te vairaʻa i ʻAifiti, ā? Teie nei nō te taui te huru ʻĪteraʻera, e ʻere te mea ʻōhie. Tē nā ʻō ra paʻi terā manaʻo ē, mea ʻōhie roa nō te Atua i te ʻiritiraʻa mai ʻĪteraʻera nō roto mai ʻAifiti. E ʻere rā te mea ʻōhie nō te Atua, ʻiritiraʻa ʻAifiti nō roto mai te ʻāʻau o ʻĪteraʻera. Faʻatupu te Atua te tahi temeio, tā tātou i tuatāpapa te hepetoma i maʻiri aʻe nei. E ʻia ʻo ʻĪteraʻera i te tahi pae o teie miti ʻuteʻute. Pāpū maitaʻi. Tei roto rātou i te tahi vāhi ʻaita e pape, tei roto, e parau tātou, tei roto rātou i te mētēpara. Mai te huru, ā, mai te huru rā mētēpara, ʻaita e pape, ʻaita e māʻa, ʻaita e ʻohipa nō te ora, teie nei e uiui hoʻi te manaʻo, nō te mea, poʻihā, hinaʻaro te inu te pape. Poʻia pēneiaʻe, tā tātou i tuatāpapa te roaraʻa o te hepetoma atoʻa. Hinaʻaro atoʻa rātou e ʻamu i te māʻa. Teie nei, i roto i teie arataʻiraʻa tā te Atua i ʻĪteraʻera, e ʻite paʻi tātou te huru, terā paʻi huru tō ʻĪteraʻera, e te paʻi taui. Noa atu ā terā temeio tā rātou i haere mai, tā rātou i hahaere mai nā roto i te miti ʻuteʻute, ʻaita te huru ʻĪteraʻera i taui. E amuamu i Mōte, parau i Mōte, poʻihā mai mātou, poʻihā mātou, hinaʻaro mātou i te pape. Hōpoi atu ra Mōte ia rātou i te vāhi tuohia Mara, ā? Tuohia, piʻihia Mara. Nō te reira atoʻa te iʻoa e tuʻuhia maramara, maramara. Nā roto i te reo Hepera, nō roto atoʻa mai teie taʻo mara, ā? Mara, terā ia parau e maramara. Teie nei, ia rātou i inu mai teie pape i taua vāhi ra, nō te reira teie taʻo e parauhia ra, maramara atu ra te pape. E ʻite te pape i tano e inu, ʻamuamu faʻahou ʻĪteraʻera. ʻAita e māuruuru, ʻaita e māuruuru ia Mōte, ʻaita e māuruuru i te Atua. ʻUa pau, ʻua faʻahiti te Atua, faʻaea noa ʻoutou, tiʻaturi mai ʻoutou, ʻa hiʻo mai ʻoutou, nāʻu e rave i te mau mea atoʻa. E aha tā te Atua e tītau ra i ʻĪteraʻera? Terā tiʻaturiraʻa tō rātou i te Atua. Terā noa, tiʻaturi mau parau tā te Atua i fafau. E arataʻi vau ia ʻoutou, tō i te tahi vāhi, tahi pape noa te ū e te meri. E nā roto ʻoutou i te miti ʻuteʻute haere roa te tahi pae. E te pohe e raʻehia mai ʻoutou. Tiʻaturi i te mau parau i fafauhia mai te Atua. E aha tā tātou i ʻite i roto i te mau ʻīrava tāʻitaʻi iho nei, te huru ia o ʻĪteraʻera. E aha tā te Atua pāhonoraʻa? Taui faʻahou te Atua te pape. ʻIa riro mai teie pape, ʻia riro mai te tahi pape e nehenehe e inu, ā? Nehenehe paʻi e inuhia teie pape. Nō te mea tē faʻahiti ra tā tātou mau ʻīrava, tē nā ʻō ra te Atua ʻia faʻaroʻo noa na vau te amuamu, faʻaroʻo noa na vau te huru ʻĪteraʻera. Tā tātou ia i taiʻo iho nei. Teie nei, e parau paʻi ia tātou e teie poʻipoʻi, ʻia ʻĪteraʻera. Faʻaea ra paʻi ia. E tuatāpapa mai ia tātou te tahi mau ʻāʻamu i roto i te roaraʻa o te hepetoma, ʻaita hoʻi te huru ʻĪteraʻera i taui, ā? Terā te tahi mau manaʻo, i roto i te parau o te Atua, ʻatiraʻa, tōna ʻatiraʻa e tōna pupu taʻata, ʻaore rā, te nūnaʻa nō ʻĪteraʻera e tō rātou ʻatiraʻa e tō rātou Atua, tē vai ra terā, e parau paʻi tātou fragile, ā? Tē vai ra paʻi terā ʻati ʻore raʻa tō rātou, tō te Atua e tōna pupu taʻata. Hōʻē atoʻa paha ia tātou i teie poʻipoʻi. Tē vai ra paha terā ʻati ʻore raʻa, ʻaore rā, terā fragilité i roto i tō tātou ʻatiraʻa i te Atua. Hōʻē atoʻa paha ia tātou i teie poʻipoʻi. Terā paʻi te tahi mau manaʻo mātāmua, tāʻu e nehenehe e faʻahiti ia au teie mau ʻīrava tā tātou i taiʻo iho nei. Māuruuru maitaʻi e ʻorometua, haere ā tātou i mua, taeaʻe Anselme, e taiʻo faʻahou atu vau i te ʻīrava 26, roto noa hoʻi tā tātou taiʻoraʻa. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, nā ʻō mai ra. ʻIa faʻaroʻo pāpū mai ʻoutou i te reo o tō ʻoutou Atua ra ʻo Iehova. E ʻia rave ʻoutou i te mea tiʻa iāna ra. E ʻia faʻaroʻo ʻoutou i tāna mau faʻaueraʻa. ʻIa haʻapaʻo i tāna ra mau peu. E ʻore roa vau e tuʻu noa atu i te hōʻē o taua mau maʻi ra i niʻa ia ʻoutou. Tāʻu i tuʻu i niʻa iho i te tamariʻi, i niʻa iho ia ʻAifiti, i tō ʻAifiti ra, ʻo Iehova hoʻi au, ʻo tō ʻoutou rapaʻau. ʻĪrava 27, ʻua haere mai ra rātou i Erima, 10 o reira pape pihaʻa e piti tiʻahapa, e 70 hoʻi tāmara, e ʻua pātia iho ra rātou i te tiʻahapa i reira, i pihaʻi iho i taua mau pape ra. Taeaʻe Anselme, i roto i teie mau uiraʻa, nō te aha paʻi te mau tamariʻi, ʻo tamariʻi ʻĪteraʻera, e taʻata noa ai, e ʻaita rātou e tiʻaturi ra i te parau a Mōte? ʻIa au te faʻanahoraʻa a te Atua. Taeaʻe Anselme. ʻOia mau, tuahine Ana, māuruuru. Mai tā te ʻorometua Herehia e faʻaara ra i ʻaruʻa iho nei, e 400 tiʻahapa matahiti rātou i te nohoraʻa i ʻAifiti, mai te mea ra ʻua ʻaramoina roa paha ia rātou te huru terā tiʻaturiraʻa pāpū i roto i te Atua. Nō te mea ʻua ʻānoʻi ia. E feruri e tātou 400 matahiti, mea rahi te mau uʻi tei maʻiri ia, terā mau uʻi metua mātāmua, mau uʻi tei pāpū paha tō rātou faʻaroʻo, mai ia Iotefa, e tae noa mai mau pātereareha mātāmua. E te mea 400 matahiti, mau hui te mea, mau tamariʻi, mau hina paha ia teie, tei ʻore i pāpū faʻahou tō rātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, e ʻua ʻaramoina tō rātou feruriraʻa i roto i te mau arataʻiraʻa o te mau atua nō ʻAifiti. E ʻite mai tātou, e te mea, tē ʻiriti nei te Atua ia ʻĪteraʻera nō te hōʻē tere, tā rātou i ʻore i ʻite aʻenei, tā rātou i ʻore i fārerei aʻenei, e aha te ātearaʻa, e aha te maororaʻa e tāpae atu ai, nō reira, roto i te hōʻē tere pāpū ʻore nō rātou, nō te tamariʻi ʻĪteraʻera, i te parau nō te fenua i fafauhia mai. ʻIa hiʻo na, ʻia faʻaau na tātou te manaʻo, i te taime paʻi ʻa piʻi ai te Atua ia Aperahama, e faʻaruʻe i tōna ʻoire i Tarataio, i Ura i Tarataio, nō te haere i te fenua i fafauhia, ʻua tiʻa ʻo Aperahama i niʻa, e ʻua haere ʻoia i tōna tere, mā te tiʻaturi i tōna faʻaroʻo i roto i te Atua, nā te Atua e arataʻi. ʻĀreʻa i te mea ʻo ʻAifiti teie nūnaʻa rahi, te tau tauatini rātou i te haereraʻa, i roto i te mau tuatāpaparaʻa e maʻiri aʻe nei, e 600 tauatini mau taʻata pāpū maitaʻi, mā te ʻore e taiʻohia te mau tamariʻi, e te mau vahine. Nō reira, e nūnaʻa rahi teie. ʻIa rahi anaʻe te nūnaʻa, e rahi atoʻa te feruriraʻa, e rahi te manaʻo, e rahi atoʻa ia te amuamu. Nō reira, i roto i te tere tō rātou haere i te fenua e fafauhia, ʻaita rātou i ʻitehia ra, e aha te maororaʻa. ʻIa au te mau manaʻo mātāmua tā tātou e hiʻo mai nei, e toru noa ruʻi, ʻoia hoʻi, e toru mahana i muri aʻe tō rātou faʻaruʻeraʻa i te miti ʻuteʻute, tomo atu i roto i te mētēpara, ʻua haʻamata i te amuamu. Te vāhi tā te haʻapiʻiraʻa tāpati tō e hōroʻa mai ra ia tātou. Tē ʻite ra paʻi tātou terā huru tō te tamariʻi ʻĪteraʻera, i te tapitapiraʻa, feʻaʻaraʻa. ʻUa riro rā, ʻua pāpaʻihia mai rā te reira mau parau atoʻa, e haʻapiʻi, te vāhi faufaʻa rahi tā tātou e tāpeʻa mai, tē ʻite ra tātou terā huru feʻaʻa, terā huru tapitapi amuamu tō te tamariʻi ʻĪteraʻera, ʻua hōroʻahia mai rā te reira, ei haʻapiʻiraʻa nō tātou tei tae mai i te anotau hopeʻa nei. Nō reira, ʻia hiʻo anaʻe tātou terā ʻīrava paʻi, ʻia au tā Pauro e pāpaʻi ra i roto i te Torinetia 1, te pene 10 e te ʻīrava 11, tē nā ʻō ra Pauro, roʻohia ihora rātou e taua mau mea ra. E hiʻoraʻa, e aʻo mai hoʻi ia tātou i te feiā i roʻohia mai i te hopeʻa o te mau tau nei i pāpaʻihia ai. Nō reira, mea maitaʻi tātou ʻia ʻite atoʻa i teie mau huru tō ʻĪteraʻera, e haʻapiʻiraʻa atoʻa paʻi nō tātou i teie mahana. ʻAita ānei tātou e amuamu ra, ʻaita ānei tātou e mutamuta ra, ʻia ʻere, ʻia fifi anaʻe tō tātou oraraʻa, ʻia ʻere paʻi te māʻa. E haʻamanaʻo na tātou, te taime paʻi e parauhia mai, e faʻaʻoreraʻa ʻohipa, e grève, ʻia, e tāpeʻahia mau mea atoʻa, ʻaita te mōrī ʻārahu e tae mai, ʻaore ʻaita te māʻa e tae mai, hepohepo rahi tō te nūnaʻa, e Pōrīnetia atoʻa nei e ʻitehia. ʻĀreʻa ʻo ʻĪteraʻera i te mea nei, tē tomo nei rātou i te mētēpara, e toru noa mahana i muri mai, tē ʻite ra rātou, ʻaita e pape faʻahou, haʻamata rātou i te amuamu, e ʻua moʻehia ia rātou te mau temeio, te mau faʻaoraraʻa, nā pohe 10, tā rātou i ʻite i ʻAifiti. Tō rātou rātereraʻa nā roto i te miti ʻuteʻute, haere mai te tahi pae, tē tomo nei roto i mētēpara, mai te mea rā, ʻua ʻoiʻoi te reira mau mea i te moʻehia. Nō te mea, tē vai noa ra terā manaʻo tō rātou, tītī noa ai rātou i ʻAifiti, tē tāmaʻa ra, tē inu ra, ʻaita e fifi ra. Nō te hōʻē noa taime, e toru mahana noa te taupupūraʻa, ʻua hepohepo roa rātou. Nō reira, hinaʻaro atoʻa nei te Atua e faʻahaʻamanaʻo ia rātou, e haʻapiʻi ia rātou, tei iāʻu nei te mau mauhaʻa atoʻa, nō te pāhonoraʻa i tō ʻoutou mau ʻere, e pāhonoraʻa i tō ʻoutou mau poʻihā, ʻua hōroʻahia mai te mau rāʻau, e hōroʻahia, e tītirihia mai. Nō reira, ʻua riro atu ra te reira ei haʻapiʻiraʻa atoʻa nō rātou, ʻia ʻite rātou te mea faufaʻa rahi roa aʻe, maori rā, ʻia auraro rātou i te Atua, ʻia fāriʻi rātou i te faʻanahoraʻa a te Atua, e tāna mau arataʻiraʻa, e tāna mau ture i hōroʻa mai. Nō te mea, tē ʻite atoʻa ra tātou i roto i teie tuhaʻa nei, te parau ia nō te mau māna i muri mai ia, nō reira, ʻua riro teie mau parau e tautururaʻa, e terā huru amuamu tō ʻĪteraʻera, nō tō rātou ia mau māʻaro roa, tō rātou feruriraʻa, tō rātou hiʻoraʻa, i te mau peu, te oraraʻa tā rātou i ora i ʻAifiti. E te mea, tē tapitapi nei, nō te mea, ʻaita e paʻa, ʻaita rātou i ʻite te mau mereti māʻa, ʻaita i ʻite ra te pape faʻahiahia, e feʻaʻa i tō rātou manaʻo. Nō reira, te tahi haʻapiʻiraʻa atoʻa nō rātou, maori rā, ʻia faʻaʻoromaʻi, ʻia mau pāpū paʻi, ʻia faʻaʻoromaʻi, ʻia haʻamau ā tō rātou tiʻaturiraʻa, e tauturu mai te Atua ia rātou. Nō te mea, ʻo te Atua tē arataʻi ra ia rātou, ʻia nehenehe rātou, mai tā rātou i ʻite te mau temeio, e pāhono mai ā te Atua, nā roto i te mau faʻanahoraʻa. Nā te Atua i arataʻi, nā te Atua e faʻanaho, nā te Atua atoʻa ia e hōroʻa mai te mau mea maitaʻi atoʻa, tā rātou e hiaʻai ra, te pape ānei. Nō reira, te tahi manaʻo i te tuahine Ana, māuruuru. Māuruuru maitaʻi e taeaʻe Anselme. E hoʻi roa mai ra vau i niʻa i terā hiʻoraʻa tā ʻoe i roto i te Torinetia te pene 1. Torinetia 1, pene 10, ʻīrava 11. ʻOrometua, tē nā ʻō ia ra i ʻō nei, e hiʻoraʻa i te mau mea atoʻa, i te feiā atoʻa e roʻohia mai i te tau hopeʻa. ʻOrometua, tē nā ʻō ra i ʻō nei, roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa ē, mau moʻehia ānei ia rātou te mau temeio rarahi tā te Atua i rave nō rātou? ʻOrometua. ʻOia, māuruuru maitaʻi. Parau ʻoe, e tō tiʻaturi ra ē ʻua moʻehia rātou te temeio tā te Atua i rave. Te mau tāpaʻo tā te Atua i rave, nā pohe e 10 tā tātou i tuatāpapa atoʻa aʻenei i nau hepetoma i muri ia tātou. Nā pohe 10 tā te Atua i haʻatopa i ʻAifiti, tā te Atua atoʻa i faʻaʻore, i pāruru i ʻĪteraʻera i roto i teie nā pohe 10, teie temeio nā roto mai te miti ʻuteʻute, ʻaita vau manaʻo ʻua moʻehia e ʻĪteraʻera. Terā rā, mai tā tātou i faʻahiti iho nei ʻāraʻuaʻe nei, e ʻere te mea ʻōhie i te taui i te huru o te hōʻē taʻata, mai te peu ē ʻua mātau teie taʻata e 400 matahiti. ʻUa mātau teie nūnaʻa i roto i te oraraʻa tītī, i roto i te oraraʻa e noa atu ā e māuiui tātou, tē vai noa ra tā tātou māʻa, mātau te oraraʻa o ʻĪteraʻera i roto i terā oraraʻa e ʻo Faraō te atua, tā tātou i tuatāpapa atoʻa, ʻua mātau ʻĪteraʻera i roto i terā huru, e ʻere te mea ʻōhie. Nō te mea hōroʻa hoʻi te Atua i te tiʻamāraʻa i roto i te taʻata, ʻia māʻiti ʻo vai, te Atua rānei, ʻaore rā teie mau atua tā tātou i tuatāpapa aʻenei. Teie nei tō manaʻo moʻehia e ʻĪteraʻera. Terā rā, ʻua faʻaʻita ʻĪteraʻera i tōna ʻāʻau. Faʻaʻita ʻĪteraʻera i tōna ʻāʻau. Parau paʻi ia tātou. Mea au roa tātou i Pōrīnetia Farāni nei. ʻAita e tamaʻi. Parau paʻi tātou e cool, ā? Mea au roa i ʻō nei. ʻIa haere mai paʻi hōʻē taʻata e parau ia tātou ē, ei, ʻorometua, haere, faʻaruʻe i te vāhi, haere tātou terā mau vāhi tamaʻi. Terā mau vāhi e te peʻe mai, e ʻere te mea maitaʻi. Manaʻo nei tātou e haere tātou. E uiui hoʻi tātou terā uiraʻa, ʻia ʻoe, ʻia ʻoe nō te parau ia mātou ē, mea au roa ia mātou i Pōrīnetia nei. E taere ā tātou, e ʻere te mea ʻōhie. Teie nei ʻeiaha tātou e haʻamoʻe, ā? ʻAita te Atua e tuʻu te mau temeio nō te tuʻu noa ra, ʻaita. E tuʻu mai te Atua te mau temeio i roto i tō tātou oraraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia fāriu tō tātou ʻāʻau, ʻia nehenehe tātou e hoʻi faʻahou i te Atua ra. ʻAita paʻi te Atua, e parau paʻi tātou, ʻaita paʻi te Atua besoin e faʻatupu hōʻē ʻohipa, nō te faʻaʻite ʻoia mau te Atua iho. ʻAita. ʻUa hinaʻaro ra te Atua e faʻaʻite. Mai tā te ʻīrava i te Torinetia 1 pene 10, ā? E 13. Parau paʻi tātou ē, i faʻahiti ia Pauro taua parau ra, ʻia riro taua mau ʻāʻamu ra, e hiʻoraʻa nō tātou i teie tau. Teie rā, ʻia au tā tātou tuatāpaparaʻa i te poʻipoʻi, e ora e te tāpiti noa nei, te nā niʻa iho noa nei ia tātou te ʻāʻamu. I roto paʻi terā faʻaʻetaʻeta, faʻaʻitaraʻa i tō tātou ʻāʻau, e terā ʻatiraʻa tō tātou e te Atua. E ui paʻi ia vau te tahi uiraʻa. E, ʻua taʻa ʻē atu ia tātou e ʻo ʻĪteraʻera i terā ra tau? ʻEita. ʻIa hiʻo anaʻe tātou, tuatāpapa tātou i tō tātou oraraʻa. E ora ia te tātou i taʻa ʻē noa e ʻĪteraʻera. E, pēneiaʻe paʻi tā tātou haʻamori ra i te ʻītoro mai ia ʻĪteraʻera i terā ra tau. Pēneiaʻe paʻi tā tātou e amuamu ra i te māʻa i te tau. Hōroʻa noa te tahi hiʻoraʻa. Nei Pōrīnetia Farāni nei, pūai nei te mahana veʻaveʻa, mea pinepine ʻua te faʻaroʻo, ʻia pūai roa te mahana, mea veʻaveʻa. E ʻia topa te ua, pūai roa te ua. Tē taere ā tātou. Teie nei, tē nā ʻō tā tātou mau arataʻiraʻa te atoʻaraʻa o te hepetoma, tā tātou atoʻa ʻīrava, e tā tātou atoʻa i tuatāpapa te roaraʻa o te hepetoma. Tē nā ʻō ra paʻi terā ʻīrava ē, te taime paʻi e amuamu ai tātou. Mai te mea ʻĪteraʻera amuamu i Mōte, amuamu ia ʻĀrona, amuamu i te mau faʻatere. Tē nā ʻō ra te ʻīrava, ʻaita rātou e amuamu ra i te mau faʻatere. Tē ʻaro ra rātou i te Atua iho. Nō te mea nā te Atua e arataʻi i te mau mea atoʻa. Terā ʻetaʻeta o tō rātou ʻāʻau, ʻo ʻĪteraʻera. Parau paʻi tātou e mātau ʻĪteraʻera, ʻua mātau ʻĪteraʻera terā peu ʻAifiti. Nō te tātararaʻa i terā peu, faufaʻa hoʻi mai tō tātou mata, tō tātou ʻāʻau, tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa i te Atua. Te ʻohipa ia tā te Atua i tītau atoʻa ia ʻĪteraʻera, ʻia rave i roto i tōna ʻāʻau. E ʻere ʻua moʻehia rātou i te mau temeio, ʻeita. Terā rā ʻua faʻaʻita, faʻaʻetaʻeta roa ʻĪteraʻera i tōna ʻāʻau, mā te ʻore e auraro i te Atua. Nō te faʻahaʻamanaʻo noa ra ia tātou, ā? Pēneiaʻe paʻi tuatāpapa atoʻa tātou i te reira, I roto i terā pupu taʻata, ʻua hau te mirioni rātou i te haereraʻa mai rāpae ʻAifiti, e piti noa taʻata tei tae i Tanaana. Te tahi noa manaʻo nō tātou. Nā tātou te reira e feruri, ā? I nō te tahi mau manaʻo, nō te pāhonoraʻa i tā ʻoe uiraʻa. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, ʻua tae atoʻa tātou i te hopeʻa o tā tātou nei haʻapiʻiraʻa tāpati, teie nei te mea hora nei, e tuʻu atu ā tātou, ʻua ʻoia tātou i roto i te pure. E tō mātou Atua, Iehova, māuruuru maitaʻi i teie nei mau manaʻo atoʻa, tei vauvauhia mai te ʻorometua, tae noa atu i te taeaʻe Anselme. Māuruuru tō mātou Atua, nō te mea ʻua vaiiho mai iā ʻoe te mau haʻapiʻiraʻa i roto ia mātou, e haʻamāramaramaraʻa ia mātou tātaʻitahi, e te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei i teie nei mau haʻapiʻiraʻa. Nō reira, arataʻi iā ʻoe mātou, i muri mai i teie nei haʻapiʻiraʻa, e nā mātou ā, e nehenehe e faʻaʻite atu i te mau parau atoʻa e pāpaʻihia i roto i tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa. Terā mai tā mātou pure, tō mātou Atua, i te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene.